sillafu'r iaith Gymraeg. Odi chi am Gymru gwbl annibynnol? Sy'n Rheoli'r Donfedd, trwch ffordd y drosglwyddydd. Dwi'n gorfod pob celwydd yn oes dros eich canrifoedd arwydd plygethu a mwydro. Dyma'r trac sain i'r chwildro. Diwylliannol, cymdeithasol, anochel, hollol berthnasol. Mae'r bandiau'n ffurfio, mae'r bandiau'n chwalu. Dyn ni dal yma, a mae'r angerdd yn dechrau talu. Ar ôl nosweithiau di-gwsg, mwyn ennill tipyn o grwst. Pwy sy'n Rheoli'r Donfedd? Ni! Mlynedd o nes tywyd a maen galw ni yn ffasgwyr ond y gwir oedd nhw oedd yn llosgu llyfren rem dyfeiswyr y concentration camp so pyrrwch sôn am dde Africa dadeni, pa ddadeni di dal ddim yn credu di dal yn gwrthod i heglwys a'i senedd dan y Sion yn undeb cyflawnwyd 1000 trosedd dwi eisiau IRA ail arfogi roi bom dan y millennium dow dwi'n mas yma home Sy'n Rheoli'r Donfedd. Odi chi am Gymru gwbl annibynnol? Ond beth ni yn dweud ydy bod hefyd freedom for will yn air yma pawb yn gallu unieithio go.